Srai srai, totally chwngno kebengnai hwnkha hwnkhe Bangladeshi sorkar, Bangladeshi sorkar. Je o jaga o lahar kasu thani o ba lahar achuk lai thani o mungsa chwk kebengmung rok de nukjak kisa sai khna rwdi. Belai khe hambai. Tabuk sarikni 4:19. Norok media person no hambai rwo. Norok saimano chini Korbukni simi teri Mairang jora. Chini joto jara Tiprasa civil society ni sikla rok. Joto jara khaikha, kintu 4:19 jora, tabuk jora ta, bora peaceful, Nutun Bazar, Jotonbari, aro se joto se close dukan. Norok camera bo norok to khaiti phikha. Chwng khe je report chwng thangkha, ang nije thangkha, chwng joto thanglaijak, chini jara Tipra sikla joto thanglaijak, kintu ekdom peaceful movement, tei mare ta peaceful, orbo ta nugui tongna, borok kwbangma tongkho, chwng pura success kheno yakarnai, tei peaceful wngjak hai se, oro kunu walai sulai kwrwi. Tini omo je norok achuk laimani thaile bo jaga. Mo khe Korbukni Boiragi hati o. Oro achuk laijak. Hingkhe Korbuk to already no close. Hingkhe oro kisa close khaikha. Hingkhe chini tei kaisa point khe Tiyari Mairang. Hingkhe Nutun Bazar tei pura no close. Hingkhe Tiyari Mairang tei pura close wngjak. Chini thang khaijak. Yom ta hai ta. Hingkhe bono sanai. Chini demand no public rok support khai tongo, omono result mano ta. Acha, baksa borok sai manya kho je tini lahar kasumani main demand tamo abo baksa borok sai manya kho, abo rokno kisa swbai sukrubui sai khna rwgadi. Abo to tamo sanai chini atta demand tongo. Hingkhe atta demand bisingo chini one number tongo je Bangladesh rokno rom romwi kariwi oroni rohor thai. Kintu Tripura sorkar, Kendra sorkar kagoj ba order riphano se Tripura sorkar khaiya kho. Tamni Bangladesh ni sorkar se abo. Bangladesh support ta. Ga demand kaisa tong chini. Abo khe chwng omono ma khlainai. Bangladesh no rom ma karna amo dai demand. Hingkhe tei kaisa tongo. Are tabuk Bangladesh no rom khang khang khe nwng bono to ma danai bile. Kaisa jaga ma tonai. Hai to nwng Bangladesh romna phano romnai. Bono ma tongranai apatot. ID phai Hingkhe abo detention camp hino bono. Hingkhe abo bo kwrwi Tripura o. Hingkhe chwng abo bo demand khaijak. Tei task force hino bono. Task force ni abo bahaino chini Tripura o je khaijakmani kaisa YCC ko abo bo samung de khai khlaiya ang to nukya. Hai se. Hingkhe chwng oro BSF, Assam joto milwi no chini task force no joto district, joto sub division no khaina wngthung. Mo khe chini request. Hingkhe chwng teibo oro tongo chini je chwng kwbangma kwdwkma salono chwng Roman script sanai tongmani. Tamo phano chwng riya. Chwngno sajago mo Roman script Bharatni okhorya, mo khe Bharat hasteni baireni, baireni Roman ni alphabet. But chwng proshno khainai hai se. O chini Roman script santhani o tini joto Tiprasa rok full support tei student rok jara hamjaknai rok 97 percentage obo chwng khaimani ya. As per government ni report, tar mane 97 percentage Tiprasa rok Roman script naio, iyom tahai. Boni bagwi, hingkhe oro chini teibo tongo. Roman script ni loge chwng omono sao, Ladakh no khe Roman script ri mano. Hingkhe chini Tripura khe Roman script ya pho, mo bahai khe Songbidan ain dulka. Abo chwng tahai mani ya, abo khe chini Roman script no chwngno khaina thung jate chwrai rok future o kaham khe pori manani bagwi se. Hingkhe teibo oro sana muchung Roman script logi o. Je Bangladesh o bahai Pakistan bai alada wngkha ba language bhasha no twiwi. Hingkhe chini oro khe alphabet, alphabet no twi kok banglaina ulo khe. Banglai se tongkha hai se. Hingkhe chwng to kaisa borokno chaimaya no chari chari hingkhe bai chanai ba. Hingkhe chwng le naio Devan, chwng le naio Roman script. Borok khe sao Devan script nadi pho, Bengali script nadi pho. Chwng mane mani miya, mani mani tini no bon. Chwng khe Roman script ma khainai. Teisa kok swngna muchungmani je norokni demand no kebengnai sabo tei u kebengnai borokno tamo kok kwcharna muchung? Srai srai, totally chwngno kebengnai hingkha hingkhe Bangladeshi sorkar. Ale uansugo Tripura sorkar mane bo Bangladeshi sorkar. Hao bahai khe ang sai khwnanai hai se. Karon kendro sorkar saka Bangladesh romwi kardi hinwi Assam o kari tongo, kwbangma rajyo kari tongkha. Tripura o hwnkhe kariya. Sana rom khe Rohingya, o ono jati no romnai, kintu Bangladesh ni Bangali Hindu no khe romya. Hingkhe sabo kwbang hapkuk Tripura o Bangladeshi rok. Hingkhe Bangladeshi hapkuk hingkha hingkhe Bangladesh ni no rwswk khe hingkhe bo Bangladesh ni somorthon support tongo. Hingkhe Tripura sorkar Bangladesh ni sorkar wngkha hai sisi abo. Abo khe ang o sorkar pho se waisa bai rohorna muchung aro ton twi kochok rohorna muchung kha. Omta hai ta. Tini o lahar kasu thani o bo NGO eba bo party ni wngwi phailaikha. Oro chwng kuno party ya, chwng joto oro Tiprasa, oro kunu Reang Debbarma kwrwi, oro kunu CPM BJP kwrwi, joto chwng Tiprasa civil society ni movement no chwng support khai paio. Omo srai srai. Hingke tini bwswk jora rok tongnai o laharo? 24 hours, mane khwna phungni 6ta painai. Omta hita. Hambai.